Umugore ntasaza. Niwe uba umugabo nawe uba washaje. Aho rero ndagushimiye cyane. Turabaramukije nshuti bakunzi ba Bedanora TV, tugire tubereke mwumvirize ingene abantu bamwe bamwe bumva ku vyerekeye ingo n'imiryango bivanye n'umuryano uboneka mu ngo zimwe zimwe, n'umuti wotorerwa kugira ingo zibeho neza. Umbarire ukiresha madame wawe nuko mbona aciye aja kure yawe gatoyi. Mata ingo umushigikire, uvyemeze canke ubihakanye. Ubihakane tuvyumve. Urumva waramukunda, wari ufise imyaka ingahe? Nari mfise imyaka 24. Nine. Wari ukiri muto, wari ukibasha. Rero ubu ufise ingahe? Ubu ndafise 41. Urumva uriko urahagenda bukebuke. None urukundo wari umufitiye kirya gihe n'ubu ni guri ukimufitiye? Basha, urukundo ndamufitiye niko nkimufitiye. Uko nukuri? Vraiment. Cyane. Ariko rero urukundo ni rusaza. Nico nashaka kukwibutsa conyene. Urukundo ni rusaza muta, burya uyo musista ukabonye ashaje, umenye nawe kuzoba ushaje. Naje nzoba nshaje. Apana vya bindi abagabo binanata ngo umugore yashaje. Yashaje gute kandi mwasazanye? Umugore ntasaza. Niwe uba umugabo nawe uba washaje. Aho rero ndagushimiye cyane. Mbega aho muherereye ingo n'imiryango mubona abadamu n'abapapa babanye gute? Bamwe barabayeho neza, abandi nabi, nta bagenda bangana. Aho none ikintu nyamukuru cotuma bigenda neza nikihe? Abantu boza nk'abo bakanye, hariho abantu usanga ari bigaba bakahanurana. Hakwiye impanuro rero. Bakagenda bukebu bakaza barabazanya, ugasanga bose baragiye nko ku murongo bivanye n'ukungene, ariko barabazanya. N'abandi usanga umengo babwiye ikintu ntibacumva. Ugasanga umugore avuze ikintu umugabo ntacumva. Ugasanga umugabo avuze ikintu umugore ntacumva. Ntacakira, ugasanga ingo ziradabanganye. Uko nukuri. None twobigenza gute kugira nyene? Ugasanga nk'umugore nk'umugabo aronse agafaranga aho guhiga akaranga. Ugasanga nk'umugabo aronse nk'agafaranga aho kurondera akaransiyo k'umuryango, ugasanga yigiriye mu kaborego. Mu kaborego. Cyangwa akigira mu bandi bagore. Mu bandi bagore. Kandi nk'ibyo byose ntibibaho aho tuherereye. Usanga rero muri wa muryango nta mahoro uronse. Nta mahoro. Nta mahoro. Nta terambere. Nta terambere. Yego. Yaja kera n'aka karansiyo nk'ubu umuntu aba yitwariye yashitse muhira, muri bamwe agasanga arabuze n'aho agateka. Nubwo je ntuba nihereyeko, ugasanga naho mbaye n'ubundi ugasanga n'aka karansiyo yiciriye ingero arashitse abuze n'aho agateka. Byose biba. Abuze agateka gute? Kubera wa mubano mubi wo mu nzu. Nukuvuga haba ari umwe atera intambara, bigatuma nako warondeye utaronka ingene ugafungura. Suko. None twobigenza gute none? Je shaka inyishu, twobigenza gute kugira bigende neza? Inyishu niyo yijyanye n'urumva byiza muraba. Hamwe bwe mudukurira muri imbere. Yego. Nk'ivyo bigaba babibazaniye. Mukaraba ingene muza murabaha ibihano bibabereye. Bibabereye. Mukabereka yuko umuntu ari umuntu. Yaba umugore ashoboye kuronka agateka mu byiwe no mu biwe. Akareka kumugaya akavuga ati uyu mukenyezi je ntidukwiranye, kandi n'ubwa mbere yamuzanye amubona. Amubona, ni ukuvuga abamukengereye kubera ashaje. Amukengereye kubera ashaje, amurikishije n'abandi, ugasanga yigiriye no mu zindi nzira zitaba. Ivyo byose bibaho. Ivyo byose birabaho. None ko igihe abantu bakibana usanga bimeze neza, umugabo yita umugore sheri, umugore akita umugabo sheri, ugasanga ni ibintu vyiza cyane bibereye ijisho, birimo umunezero n'urukundo rwinshi. None bihinduka kubera iki canke bihinduka ryari? Yani baza. Kubera mukiba mukiriko muraresheranye, muba mufise gukundana kandi basi nibyo. Mumaze gushikirana urukundo ruragabanuka. Bijya rumaze kugabanuka, haraho umugabo agendera mu ngeso mbi z'ubusambanyi. Nico aho rero banza urekeraho. Rugabanuka kubera iki? Kuko urukundo ubwago ntirusaza. Urumvira mu gusaza, akikuresha aba yaje kukuresha kurabona yagushimye. Aho mumaze kubyarana abana babiri batatu, aho aca abona uwundi agusumba, amaze kukurutisha abandi, ukaza wumva ngo wewe umugabo wawe araguharitse, nawe uri umugore wa rukundo ntusura kumwiyumvira yuko ari umugabo wiwawe. Uca utera wa mwase, kandi nawe nyene urumva ntaba akigukunze, ntaba yakurutishije abandi. Rero ikintu nshima kandi nosaba mu bantu bubatse, hoguma umumvikano n'ikiyago hagati y'abubakanye. Ikiyago. Ikiyago nico kigumya urugo. Aho kandi ikiyago co, kuko habaye ikiyago ugasanga umwe abesha uwundi, naho bayaga bijya ntibifashe, ntiba aribyo. Urumva wari ahantu woba wakosheje cyangwa ari ikintu wihenzemo, ishyuka wa mugabo wawe. Hari n'aho acakira neza bya bintu byo batirimutsa bigahera. Bigahera. Ikintu rero nasanze mu bantu bubakanye ni ikiyago. Hatabonetse ikiyago mu rugo, urugo ruba rusambutse. Kandi murakoze cyane. Nawe urakoze. Imana ibahezagiye. Nawe iguhezagiye. Atanguye kugendana n'ubundi mugore, uwo munsi araguhaye agacupa, we nawe uri muri twa twana hariya muhira, uri kusoma umunyu, uri urarima, nawe iyo yibereye, hari igihe yibereye iyo ugasanga aho biri kwibarabara bibereye ku icupa. Mbega nawe ashitse ngo hodi wabonye ahari, kandi wari igihe wumvise amajambo waca uvuga ngo karibu, kandi wumvise. None ariko mu bisanzwe si byiza kumviriza amajambo yo hanze, niko nahora niyumvira. Burya n'ahatari byiza, ugiye ugiye buke buke utashuje mu mutwe, burya ureka gufata nawe ijisho rirakwereka. Umugabo amaze kuyerera, naho gukunda burya ntabura umunsi usanga umenga aratirimutse, burya ntigahera. Urumva rero usanga ibiyago, ugasanga ibitutsi bibi. Naho umuntu amaze kugira ngo nturi umugore cyangwa kugira ngo umenga ngo ntumeze nk'abandi, burya uca uvuga abo bandi bayababonye hehe? Aba yavuze uko, aba yabonye iki ku bandi? Uwundi yoba yashimye abari umugore yoba ari inde? Burya nawe uri ahantu wicaye utanga kuvuga yese umeze nk'aba bandi. Naca nsanga rero ari kumwe n'uwicaye ahandi bari mu nkuru n'uwundi. Ca ntangura mvuga nti bya bindi ntiyambwiye basi bwa ndi ko nari umugore. Agatima kabi kaca gatangura kuza. Kaba hari igihe ushaka ukihangana bimaze gushika nta kundi wogira. Nta kundi wogira. Ukagenda buke buke ko n'ubundi ni ubuturugo n'abana. Yego. Urakoze cyane. Nawe kugira urugo rube mu mahoro, mu rukundo, mu munezero, hoba iki? Urugo kugira rube mu mahoro, mu munezero, utegerezwa kubana mwumvikana n'umufasha wawe. Kumvikana bigenda gute? Umufasha yo mwumvikana ntiyishira akizana. Kandi uri kurangura umugambi nawe uramubwira uwajyako, mugaca muhuriza hamwe. Iyo mumaze guhuriza hamwe rero nta kibuza mudatera imbere cyane. Amaze kugarariza akishira iyo yishakiye nk'uruyuzi rutagira uwaruteye, ntacyo mupfa mwishikanye. Urakoze cyane. Niko ndaraba ingendo z'abagore. Hariho abagore bagenda ku kabari umenga bakeneye abantu bajya gusa. Abagabo nabo bababonye urumva bari kubicaye aho bakabaha bakanywa, nta mugore agica atarondeye. Kuko yoba abagore ari twebwe dufise indero, umugabo yorya icyo umuhaye. Twebwe abagore ni twebwe umengo tutafise indero. No kuvuga umurundi ntakwiha utamuhaye. Aho uvuze ikintu gikomeye cyane, ati indero ubundi yategerezwa gutangwa n'umugore. None umugore agiye kwicara ku kabare ntakore, agashaka bamusororere, uwo mugore wumva ego ako nakabaza kagakomeye cyane. Ego mu bintu byoroshe uno mukenyezi wubatse, menya ikintu ibanga watorewe. Abantu bibaza ngo gukenyera bataramenya icyo ari cyo. Burya ukenyeye uba ukenyereye byinshi, ukenyerera ibigoye ntibyoroshe. Aho. Kuko umaze kumenyera ko umugabo wa murundi ntusura kwiyumvira kurondera. Jewe nshaka mpimirize kandi muze mubivuge gose, abagore bakura amaboko mu mpuzu nibavyumve, barondera, bafashe abagabo kurondera, dufashe abagabo kurondera. Kuko kijyanya wosabye umugabo cyangwa nico wagiye kuhiga kuri wa mugabo wa murundi, wafashe isuka cyangwa ukigira kudandaza, uracigurira. Iwe nsaba nukuvuga uhimirije abagore gukora, nshimika abagore nibarondere, bareke kuza bararya abagabo. Babona nka wewe uvuye kwisumira utudagara, tomati, ndabona ni indani harimo n'uturaya n'agasabuni, urumva isuku ririmwo n'amagara meza arimwo. Yego nukuri urazi urengukanye twangombwa mu rugo, basimaze kugira nk'abana biga, abana baragushima, bakura bavuga bati mama araturonderera. Mugabo ntibazokora bavuga ati mama yirirwa kwibarabara. Yego nukuri. Mu kimwe nabo bavyeyi bayirirwa kwibarabara bahiga bo barya, baba bariko batanga indero mbi mu bana. Nukuri mugwaruka ruriko ruraruka. Kuko nawe nyine ntazotegerezwa gukora abona nyina avyukira kwibarabara, akagorobeza kwibarabara, aca avuga ati naje sinja gukora jenyine. Naho musaba rero muze murahimiriza nabo bapfasoni bamenye icyo bakenyereye yuko batakenyereye gufyina. Yego. Urakoze cyane. Namwebwe murakoze. Hanyuma ku kintu c'isuku, hari abagabo bidoga ati abagore bacu nukuri niba je naragiye hanze umugore wanje nta suku agira. None kuri ico mwe mucumva gute, mukivuga kwiki? Nko kuri ico nihereyeko nkatanga nk'akarorero. Yego. Haraho umugore abura isuku kwabwa wa mugabo, afashe nka ya muhera yo muguriyemo agasabuni ngo amese nk'abandi bakenyezi, akaca agashira wa wundi mugore. Nawe wa mugore kwa bwa bwenge buke bw'abagore bafise, aricyo mvuga ngo abagore nibakuri amaboko mu mpuzu bironderere, badandaze bongere barime, bamenye icyo batorewe, kuko utamaze amashuri ngo ube umwigisha ngo uhembwe, ucurima ucudandaze. Rero wa mugabo ubonye amaze guhengama akagufata nabi, ya sabuni uciyironderera, twa tuvuta ukatwironderera, utuvuta two kurya n'utwo kwisiga, ugatunganya n'abana mbere n'utwo bambara kw'ishuri ukatwihigira. Wa mugabo aca kubona gutyo, nawe ukamubona gutyo, kubera ucubona yuko ibintu byahindutse kandi ucubaho neza bitagutirimutse. Kubera iki? Kubera nawe uba ufise impano yo kwironderera. Hari igihe ugenda ugahiga amahera, ukaronka amahera akwiye wa muryango. None gashi ufise abana 8, umwana uza wumva ngo mpikaye isa nawe ukavuga ngo birabasagende bazenyoka, cyangwa ukaza wumva ngo umunsi nshaka ikaramu, ngo umunsi ngo umunsi yo muhira atabutse. Wewe naho buri kuragenda uri umugore uri umwe mu nzu mutafatanije, hari igihe usanga ubwo buhera buheze, bya bikoresho byo kugiza neza we ntubironka, ucuga umurondera utwatsi tw'abana ukacubura rero byangombwa, ukaca muvuga ngo jewe nk'ubujehe byanje byaraheze nico kimwe. None uwo mugabo atabigufashije we ntugera ugira isuku rikwiye, uri umuntu umwe buryo uba wagerageje. Murakoze cyane.